Maitei, maitei horyvéva, mba'éichapa, mba'éichapa, hi'ãnte ñane ko'ẽ porã ñaiméma, arapoteĩ viernes, 6 de marzo del 2026 che irũnguéra, ko'ẽ ohóvo mbegue katu hi'ãite ñane ko'ẽ porãmi avei. Ko árape niko hi'aramboty che ahijadokuéra, Gabriel ha Gabriela, Kunu'ũrekópe cariñosamente ojeikuaa chupekuéra Chiquito ha Chiquita, vy'apavẽ ichupekuéra, akoieténte Ñandejára tomoirũ ha tohovasa ichupekuéra, ha'ekuéra ningo oho segundo grado mbo'ehao oñondivepa Luque távape. Vy'apavẽ ichupekuéra ha akoieténte tosẽ porãmbaite ñandéve ñane rembiapo, ñamoĩkena Ñandejárape tenonderãitépe opa mba'épe, opa mba'erãme. Ha aníkena penderesarái che irũnguéra ko che py'aite guive pohayhu.